J'écrirai toujours l'amour. Tant pis si je passe pour un utopiste, pour l'artiste imbécile heureux. Petit, je voulais être guerrier. Mais j'ai grandi, j'ai compris que ceux qui veulent la paix sont plus courageux. C'est facile de mettre le feu à une forêt. Tellement plus facile que de la planter. Il y a mille façons d'avoir raison. La première, c'est d'avouer qu'on s'est trompé. C'est ça que je voulais dire aussi. Réussir, c'est quoi ? Remplir des salles et pas voir grandir sa fille. J'ai plein de potes qui rêvent pas de l'Olympia, mais d'un joli chez-soi et d'un repas en famille. Ça me fait plus vraiment rêver d'être le plus cool. Les plus stylés de mon lycée se sont fondus dans la foule. Ça me fait plus vraiment peur d'avoir tort. Il y a des médailles pour tout le monde. On est plein, les plus forts. J'ai l'âge, on écrit à son pote après une engueulade. Ouais. Au plein endroit de la ville, sur les souvenirs quand je m'y balade. Les flammes de ma jeunesse, je me réchauffe avec ses braises. J'ai l'âge, on peut croiser une ex sans être mal à l'aise. C'est trop facile d'abandonner. C'est pas une course, mais une randonnée. Les erreurs qu'on disait deviennent des conseils à donner. J'ai confiance à la vie, ouais. Je pleure à bras ouverts. En fait, j'ai de la peine pour ceux qui n'ont pas souffert. Allez, viens, on continue de croire qu'on peut faire mieux. Être humain sans être humain, ça devient dangereux. Les tricheurs, c'est toujours pas nous. On va vivre si fort qu'on va rendre tous les morts jaloux. Et t'as reconnu la voix, tellement gentil qu'on comprend pas. Pendant la fois, j'aurais fait dans la capote, j'avais oublié comme un dambas. J'ai un mental monumental, je vais de Toulouse, point d'Atlanta. Et quand ma vie est bancale, mes punchlines deviennent des mantras. Ma vie est un fantasme, parce que le sucre est mon sang-froid. Devenez patron si on te répète que tu n'as pas la gueule de l'emploi. J'en vois le peu la foi, je vous ai prouvé tant de fois. Sans quoi, tu penses jamais combattre tes angoisses. J'rappe le constat de ce combat pour mes semblables. Pour mes semblables, pour tous ceux qui m'accompagnent, sans demander pourquoi. Et pour tous les gens comme toi, et pour tous les gens comme moi. Être vieux, c'est le privilège de voir les autres grandir. Être seul, c'est la chance de pouvoir accueillir. Être mal, c'est comprendre qu'on peut aller mieux. Être différent, c'est un peu détroit. La foi. Différent avec Flo, j'ai mis du temps à l'encaisser. On s'est insulté, presque détesté, trop de fierté. Pour revenir sur nos fautes, mais nos deux visions de la vie ont fait qu'on a changé la nôtre. Tu n'entends, la rage, le son de mes tripes. Comment j'ai pu douter, bien sûr que je le mérite. Bien sûr, il y a des avis, des piques et des critiques. Mais que même plus l'entendre, c'est recouvert par le bruit de mon public. Les gens que j'écoute me disent à quel point ils sont tristes. J'ai l'impression d'être heureux pour être un vrai artiste. Dans le scénario de la vie, je me rappelle quelle saison. Est-ce qu'il y a un fond vert tout au bout de l'horizon? Dis à ton pote qui aime pas Big Flo et Oli que c'est pas grave. Qu'en vrai, il vaut mieux même pas qu'il écoute. J'en ai marre de me battre, maintenant chacun sa route. J'arrête de vouloir plaire à tout le monde coûte que coûte. Et je veux plus prouver. Bientôt 30 ans, je crois que je me suis trouvé. J'aurais pu me noyer dans un cauchemar, partir autre part. J'attrape Oli comme une bouée. En fait, je suis comme une ambulance qui crée un accident. Ouais. Je suis à la fois le problème et la solution. Je croyais trouver toutes les réponses en grandissant. Évidemment, j'ai trouvé encore plus de questions. Quatrième album, encore plus de pression. Ça y est, j'ai retrouvé le feu et la passion. Avant, je voyais tout ça comme une sorte de mission. Mais peut-être qu'au fond, le rap, c'est qu'une mauvaise addiction. Et j'avoue que tout ça m'a un peu usé. Je pensais pas que ce serait si dur, tu sais. Toujours attendu, tout le temps jugé. Finalement, les problèmes s'arrêtent pas avec le succès. Et ouais, c'est moi le cliché du rappeur conscient qui dit des vérités en fronçant les sourcils. Mais je m'en fous d'être cliché si c'est pour aider tous ceux qui m'écoutent à supporter leurs soucis. Et je vois les petites sœurs et le message qu'elles nous adressent. Ouais. Mais comme un connard, je fais que pointer leur maladresse. Peut-être parce que j'ai peur de voir la vérité en face ou que mon ego masculin voit ça comme une menace. C'est pas non plus facile pour les petits frères. Depuis tout petit, on nous répète qu'il faut être les plus forts au foot, les plus forts au lit, la plus grosse encore. Les plus forts, des plus forts, des plus forts. Alors oui, c'est du rap de fragile pour les gens tristes. Ouais. Du rap pour ceux qui pleurent, pour les trop sensibles, ouais. Pour les gros cœurs. On prend nos émotions pour alimenter le moteur. Et moi aussi, j'ai flirté avec les profondeurs abyssales. Putain, j'ai la boule au ventre que je crie ça. Après mon passage, qu'est-ce qui restera? Je suis pétrifié à l'idée que tout s'arrête là. Mais ça peut pas s'arrêter là. Go! J'ai envie de tout, comme si je venais de sortir du coma. Et je vais vivre à fond, vivre à fond. Tellement qu'en partant, je deviendrai une supernova. Je vois encore l'écume de la mer sous mes pieds nus, ouais. Et questionner l'univers sous la pleine lune. J'apprends, j'essaie, j'explore. Je vois encore de l'amour qui fait peur tellement il est fort. J'ai parcouru les vallées du mal-être, m'en rendre malade, avaler des médicaments, hey, pour ramener, hey, le calme, hey, comme un toxicomane. Je crois que j'étais en panne, mais les âmes ne se répandent pas comme un programme. Y'a que le temps qui soit. C'est l'histoire de deux frères, c'est le retour. L'amour gagne toujours, on continue cette lutte. De toute façon, dis-moi franchement, qui écoute encore des morceaux de rap sans refrain de 4 minutes?